Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out, un gran honor pa nos tin hunto cu nos directamente for di Amsterdam, nos amigo Murph Gario di Amsterdam Pirates, cu kende nos bai conversa awe riba baseball na Hulanda. Ta nos un Time Out cortico asina ki nos bin bek, nos ta conversando cu señor Murph Gario. Televidente, bon uh, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Murph Gary directamente for Hulanda. Murph, bon tardi. Bon tardi, Claret, bon tardi. Kinanta bon nochi. Mi sa, mi sa. Konta i mandanan, konta ke weer? Awe ta zonnig, ta hopi solo, dus okay. Ta te ainda ta bon. Ah, great, great. Contento di ser, hermano. Tende, konta bayendo ku boso team? Preparando pa playoff final? Si, e siman pasá nos a tin break, mi a duna e gana un break, un siman break pa nan ta ku nan famia. Nos ta bai kuminsá di mañan ku training, anto djadumingu nos tin wega i fugeo kontra DSS K9. Anto nos ta bezig awor pa wak pa dia 21 ku 22 di òktober wega i fugeo kontra Tino di afó ainda. Anto pa prepara pa dia 26 di september pa cuminsa e playoff. Ok, tende, bos ta conoci pa disciplina y union, ta mes cos ainda? Mes cos ainda, mes cos ainda. Pasobra cu boso, boso rival di mas grandi Neptunus ta den un tremendo aña aki. Sí, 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 nan ta haciendo, nan, nan a haci hopi bon trabou e aña aki. Manera mi a bisa Clara bia pasa, anos ta e unico team cu a gana nan, anto prome cu e, e campeonato, e di dos helft di campeonato a caba, HCW a gana nan un bia. Oh, ok, ok. Oh, nan, zeker nan, nan a sufri dos derrota do. Korekto, korekto. Ey, kon ta bai ku boso relashon ku ku beisbòl di Kòrsou i Aruba? No, volgens mij zij ta kanando. Tur e gainan e e paisnan ta bezig ta train ke kuné. Sint Maarten awor ta bezig pa bai Bahamas na oktober tambe. Dus tur hendenan ta bezig ku nan selekshon pa kuminsá prepará. Abo ta kla pa playoff final? Sí, sí, mi ta kla pa playoff. Manera mi a bisa Claret, djamas nos ta bai kuminsá train. Anto ya, mi ta bai papia ku e gainan over van sa ki nos ta ke, ku nos yega kinan. Awor nos tur nos ta focus riba gana, gana. Pero nos tin ku focus riba e rutina playnan promé ku nos por gana. Bo ta haya ku bo team ta mas fuerte e aña aki ku aña pasá? Mas fuerte mi no por bisa, mi por bisa nos nos a nos a haña un par di versterking erbij. Pero ya, namens namens di e seizoen tambe m'a m'a pèrdè un par di hungadó dor di blessure. Dor di ku nan a bai hunga na buitenland, anto un guy mester a operá su heup. Wow. Anto un guy a stop. Dus, pero ya, e team, e team ta draai. Nos a draai tres siman sin e guynan ei, anto nos a draai hopi bon. Zekermente e union ta ei. E union ta ei, si. Si, ta hopi importante. Hopi, hopi importante. Osea, union ta crea forsa, no? Y vooral den situacionnan un tiki menos bon, pasobra e situacion no ta di canta macamba si bo perde dos, tres jugador mirando final, bo ta comprende? Correcto. Anto ya, nos, a nos a mane, a nos a mane, nos a perde e jugadornan ei, pero e gainan kier a lucha, lucha pa otro. Esei ta importante, esei ta importante. Kua ta bo, kiko ta bo core e aña aki, den e momentonan aki? Mane tur aña Claret, have fun, hasi hunga, hunga e baseball nan mester ta, anto e kosnan bon ta bin dilanti. Di mes, esei ta un regla. Bo sa ku baseball ta gewoon ta desaroyo di abilidatnan personal. Awor aki nan bo sta wardando pa segun mi nan a cambia sistema di playoff tambe na Hulanda. Kende nan ta bay mito pa boso? Wild card. A wild card ta brincando awor aki? Si, dus nan ta bay cuminsa e weekend aki. No, volgende week. Otro siman nan ta bay cuminsa. E tres ku kuater di ariba ta bai hunga kontra e sinku ku di seis di abou. Ah, ok, ok. Televidente, televidente, laga nos oye un time out kortico asina ke nos di bek nos di mas ku Murph Gario, direktamente for di Amsterdam, Hulanda. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku señor Murph Gary direktamente for di Amsterdam, Hulanda. Um, kuantu ku bo sta awor aki, Murph? Nos a, nos a kaba eh, den seizoen regular den di dos lugar. Atras di, tras di Neptunus. Neptunus. Correcto. Awor aki nan ta wardando eh, Vijf, vijf tot en met negen, ku ita kuater bin hunga kontra tres ku kuatro, pa dje bai topo abo ku bos ku Neptunus. Juist, dus awo anos ku Neptunus nos tin ya, nos tin un sosiego di dos siman, paso otro siman e gana e number tres ku kuater bin hunga kontra sinku ku seis, anto e ganador di kuater ku sinku ta bai hunga kontra Neptunus, anto e ganador di tres ku seis ta bai hunga kontra nos. Wow, wow, wow. Di par di wega pa hunga anto? Si, bo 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 konte, bo a bisa game seven ku e tres weganan aki, djes djes wega mas pa bai. Wow, wow. Konta ke picheo. Ablief? Konta ke picheo. No, mi pichi ta draaiendo bon. Mi ta bai haña un pichi ta bin bek fe Canada. Ken e ta? Un pichi ku mi ta tin ku la bai hunga na Canada despues. Dus el a hunga e prome weganan di e seizoen. Despues el a bai hunga na Canada. Anto nan seizoen ta kasi kla e banda, dus e rol lo bin pa e playoff. E ta un di bo estelarnan? Un di mi startersnan, si. Wow, wow, wow. Zekermente e ta un gain enorme pa bo, vooral den e parti final aki. Correcto, correcto. Ja, e, e ta poni pa tira e prome wega di playoff. Anto mi tin un guy Australia. Di Australia ta bai start e di dos wega. Hey, bo ta birando internacional, brother. Wel, e guy ki manera nan ta bisa a kai fi un boto, bin seka nos, anto e ta hasiendo un bon trabou. Juist. El a kai fi un boto? Kontami, kontami. El a kai fi un boto, juist. Meegenomen, joh. Korekto, korekto. Tremendo. Paso mi starter links, Nelmerson, a wòrdu geskors shete wega. Dus si tin game tres di playoff e lo start game tres e ora. Ah, ok, ok, ok. Dus bo tin par di dia pa prepara anto. Korekto. Kon bo ta sinti bo? Bo ta bo ta positivo? Bo ta kere bo ta ripití? Manera semper, mi ta positivo pa mi team, positivo ku nos ta bai hasi un bon trabou. Anto manera mi ta bisa Claret, gana òf pèrdè, mi ta kontento riba e gainan aki pasobra maske ku ta tin un tiki problema na e club ku Senke kunei, e gainan kera bin tòg pa nos kaba e seizoen huntu. Dus gana of perde mi ta contento riba e gana. Wow, wow. So, tin, tin algun cambio ta biniendo tambe den direccion di baseball di Hulanda? Correcto. Como mi a lesa awe riba Facebook, ban wak ki ta bay pasa. Mi ta spera ta na bienestar si di baseball, sobre cu a purba algo, a purba algo cu no logra. Mi ta spera y mi ta hoop pa Hulanda su baseball bay bira miho cu loke nan ke bay haci. Oh, ban spera, poder di Dios, pasobra ku awor aki nan, wak, loke mi a lesa riba, segun mi ta mes stuk ku bo a lesa riba Facebook, mi tambe lesa, e mi hasi mi mes diferente pregunta, ta komportá ku bo ta kambia un kos, wak, ora bo kambia pa bon, ta bon, pero pa bo kambia pa bon bo mester ta prepará, i segun mi esei no ora si, e voorstudie no ora si debidamente. Korekto, pa aklará, tur ora mi ta papia bon, Mi no ke bisa of saka e kona mal riba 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 No, mi ta kaminda. comprende, mi ta comprende. Pero ora bo kambia algo pa un par di clubs paso bo ke bisa nan ke desororea nan Sistema. nan teamnan Baseball. di abou. Mi ta comprende esai, pero bo tin cu wak in the long run si e ta bay traha. Wak, si bo ta bay, si bo ta haciendo koki cuater aña caba of tres aña caba, anto e e teamnan di abou ta perdiendo pa 21, dieseis dos. Hallo. Op een gegeven moment e no ta leuk mas pa bin na un veld pa bin hunga bal. Anto ki ora bo ke bisa mi kiko bo ta bezig ta desorando. Bo ta Juist. bezig ta be pa ami bo ta bezig ta kibrando gainan paso nan ta bin veld un pa have fun dos pa gana pero nan ta perdiendo pa 21 27 dos ke kune Hallo. e ora mi ta pone mi mes kiko nos ta bezig kune. Nos ke mehora e baseball o nos ke kibra e baseball. Anto den mi wowonan Nos a kibra beisbòl in de afgelopen drie jaar, richting vier jaar ku nos ta den awor. Ban spera tur kos bai bon awor si, hermano. Pasobra ku beisbòl di Hulanda meresé esei. Sigur sigur. Mi ta mi ta spera na kuminsá tende di hende ku sa Juist. i ku tin idea korekto pa yuda drecha nos beisbòl akinan na Hulanda. Tremendo. Televidente, directamente for di Amsterdam. Meneer ke sali kampeon aña pasá na Hulanda ku su ekipo. Nan a sali di dos lugá aña pasá, sali kampeon den final. Nan ta di dos lugá atrobe awor akinan, pero nan ta wardando un par di wega mas si nan pa nan klasifiká. Uiteindelijk por ta nan a bai klasifiká huntu ku Neptunus i e playoff di aña pasá lo ripití aña kinan. E resultado, si nos tin ku wak. Hermano, danki, danki pa tabata ku nos. Hopi suerte. Nos sa ku bo ta un gai ku Hopi positivo y bo no ta give up, bo no ta give up nunca. Hopi suerte hermano. Thank you.